Lamka Talk entute tingting na vekun chibai. Tunina hiaia kianga tu tam takin le nan thei ka ging ta a, huana a thei nai lo bang i om khak le, introduction sau lo na kon nei ding a, ama ahi le sepai hangsan ei singtang miten i neih te laka khat ahi a, a min Jeffrey Mingchullo, ama kha Rengkaia om ahi a, CRPF a inspector na sem lel le tuma zieka Shaurya Chakra ei chi sepai hangsan India gam sunga sepai hangsan tia dia award ana piak hiat sek u sangtu ahi mai na tunina a ngaisang huai a. Huana sepai hangsan i chi kha mi tenga hi lo ahi manina, huai bang dinmun aman ana tang thei kha thupi sa, houlimna sau lo nei le i chi ahi. Tuni hun hoi tak non piak thei ziekina na tunga kipahthu kan gen ua, heutupa. Tua introduction sau lo ka hon nei bana nang le nang self introduction a chiang lo se ma entute nan theina dingin maw. Okay. Non nei diam. Oh, ka hming chu Jeffrey Mingchullo. Ka pa hming chu Lalkhawthang, ka nu hming chu Vanlalmuni, kei khawm nuhmei neiin, nau pasal pahni neiin hi lai Rengkhawpui, Tuithapai um le cheng mek ka nih. Vawisun hin lawmum ka ti em em a, Zo hnathlak hai a ṭawnga ṭawng el ni loin practical taka unauhai, unau Paite hai le kei Hmar ṭawng hmang ngei. Unau Paite han Paite ṭawngin kei Hmar ṭawnga maw, interview ka hang nei thei hi Zo hnathlak practical a hmangtu ei ni lei hin ka lawm tak zet a, lawmthu ka hang hril ni raw se. Tua hiai award na va sang hiai, Shaurya Chakra Award i chi kha a thupi mahmah hiai na sang theina dia bangchi banga pan na lak zieka hiai bang award hon sang kha na hia le? Okay. Oh. Hi hi award lak ding hin a hranpa taka chu chu ka va lak ding ti kha ang hril an tak em em a, mihriemin ei future ding ei hriet naw a maw, iem a baka iem a hung tlung ding ti hi ei hriet naw reng reng. Ka lak theina san chu Isu Krista zar chau a nih. Maw, ei Lalpa Isu Krista zar, a mi ṭhangpuina zar chau a nih ti hi ka hang hril nuom hmasa. Chun eini khawma tum chu a ṭul ve hi lak ding hin. A san chu CRPF ting ka ti organization hin, a CRPF ka va hmusit thu ni lovin, CRPF narana ṭhang hin chu hieng ang CRPF, hieng ang Shaurya Chakra Award lak hi chu ka hril suol naw chun vana ra ang a ni el ti ma harsa. 203 Cobra Commandos a ṭhang mek ka na tu. Tuta Shaurya Chakra Award lak ding hin chu Elite Force chu a ṭul a ni maw. Ka ti el a san chu CRPF hai lut thei nawna core area ei ti maw. Very danger area sunga lut hlak kan ni lei hin. Kha lei tak khan hi Chakra lak ding hin chu special deu, special force ni a ṭul a maw, a san chu. Lak khawm a ni lai zing a na chu mei ti ding danger area ei va lutna reng, ei va lut thuk ta reng reng khan chu inkap lo thei lo maw. Encounter um lo thei lo, exchange of fire um lo thei lo a ni lei hin. Hi Shaurya Chakra lak ding hin chu self sacrifice chu a lo ṭul ve met. Ka hriet ve dan a chun maw. Chuleiin mi naran, sipai naran, organization naran, force member naran khan chu hi lak hi, hi laia silai ka lo va chawi el a, hi laia ka lo va duty el a, operation ka lo va thaw el a, hmu hi chu a lo harsa khawp el. Hi hmu ding tak hin chu maw, special force le self sacrifice chu a ṭul ve hi lak ding hin. Ahile hiai na va lakna san a kha, bangchi banga va lak kha ka chi bel, hel pawl toh bangzah vei bang kikap tuahna na tel kha le? Kei hi voi tam tak hel pawl hai le inkapna hin maw ka ṭhang sa ve ta. Ka ti, zuk ti naw ka ti e. Pathienin ka hringna hi voi tam a mi sanhim ta. Silai mu kara khawm ni raw se. Bomb kara khawm ni raw se maw. IED ei tia, improvised explosive device an ta maw. Hi kara khawmin Pathienin voi tam tak a mi sansuok ta. Ka hringna hi Pathien kut pha ropui sunga um ka ni zie hi Pathien a min hriettir rawp hlak. A mi sansuok nasa taluo ta maw. Exchange of fire kan neina naw le encounter kan neina hin Pathien a mi sansuok rawp hlak. Chuleiin voi li voi nga vel chu kei ka hringna khawm hi Pathienin a mi sanhim an ta. Hieng ang encounter ka lo intuok ve nasa ta maw. Ka service hi a la tam bek naw, kum 15 chung chu ka service ta na chu, hi hun sunga hin Pathienin nasa takin ka hringna mi sanhim a nih. Okay. Huai a, na kikap tuona ti khong uh khenkhat, inspector na hi a, nang command na khong um kha hi a? Aw, ka command na khom hi um. A san chu CRPF a hin, kei hi officer in charge, company commander an mi ti a maw. Kha khan kei khoma ka kei ṭhuoi ve hlak a ni chu. A san chu assistant commandant hai, deficiency of assistant commandant hi a lo um ve hlak lei hin, kha kha lei khan kei hin kum tam kei khom, kum thum vel chu company in charge in ka lo um ve ta hi Kashmir tieng hai. Chun, one of the most hypersensitive area in J&K, Pulwama maw, mi tama tam CRPF kan thina voi khat lem chu. Mi 40 lai kan thina kha area, hypersensitive area khom khan ken company commander in charge ka lo lak ta maw. Chu khom chun Pathienin nasa takin bomb kara a mi hum a. Kei ka kei ṭhuoina khom hin ka lo encounter exchange of fire hi chu kan lo nei ta a. Nisienlakhom a tam lem chu kan hotuhai ka zui hin maw. Kan nei nasa lem. Tuta, bikin tuta special force a ka ṭhangna Cobra hin maw. Exchange of fire chu kan ho lem. CRP nek chun chu. Hei, hei. A hi le tua, hel pawl to kikap tuona tam bi tak na pang kha ta maw. Nang mu dan in a hei, ei ngaidan a chu vai te kichi mai maw, Kawl te hi mai un, banga a hangsan un a thei a hel pawl te. Aw, ka ngai ve dan chun, tuta Kashmir a um hai khi, khi ngai khi Pakistan hel pawl an na maw. Chun location hi zir a nih. Tuta khi tienga um hai khi Pakistan hel pawl ei zuk ti la maw. Chun hi tienga eini um Red Corridor line a um hai chu LWE ei zuk ti nawk el a maw, left wing extremist ei ti hai. Ka hmu ve dan chun khi Kashmir hai khi chu, tin laia inthok khan, thi chil maw. I mei ti ding, fidai attack ei ti hai ang kha maw, khang kha suicide ti hai ang kha an ur a maw. An huoisen e, khing hai ruoi khi maw. A bikin, anni khi Pakistan hel pawl an ni lei khin maw. Chun hi tienga mi, tuta Maoist ei ti hai, Naxal ei ti hai hi, anni khom an huoisen ka ti kei, ka ngaidan chun. Nisienkhom Pathienin eini Zo hnathlak hai hi maw. Eini Mizo community hai Pathienin nasa takin mal a mi sawm a maw. Ka hril rawp hlak, kan hotuhai khom hin maw. Eini Zo hnathlak thisen hi maw, an ring zo a nih. Maw, a hmasa face ding khom hin maw, faith an nei a nih. Eini hi an mi trust. Maw, full trust an nei. A san chu operation kan fe reng reng hin, kei ngei khom hin eini Zo hnathlak hai partner, sipai ṭawng takin buddy maw, buddy ka zawng ve tho a nih. A san chu ama kei ka ta dinga self sacrifice ngam. Ama ta dinga self sacrifice ngam. Kha kha ei zawng ve tho. A vai hai kha an huoisen naw ka tina ni lo. Ei va trust maw. Ei va ring zo tak tak naw eini. Anni nek hman hin eini Zo hnathlak hai thisen maw. An mi ring zona hi a nasa lem a maw. Chuleiin operation kan fe reng reng kei hi Pathien zar chauin front face to advance maw. Hi kan tlangpui hlak chun kan hotuhai khoma an mi ring zo a maw. Chun an mi ring zona kha Pathien zar chau a nih. Okay. Tua hi award na va sang kha, encounter khat chau a hi kei le overall a hon ne tu hia. Bang chi dana hon piak khiat tu ei dia. Inkhat hi award ka dongna hi maw. Ka ti ang khan interview dang khom ka lo nei ta hlak a. One man army ti ang deu maw. Rambo kha chu ei thaw thei naw ni hi lai takin chu. Ei performance thei naw maw. Lo perform inla khom, ṭha takin, very important role lo inkhel inla khom kha lai khan maw. Action kha, ei action kha lo ṭha sien la khom, exchange of fire hun lai khan maw. Team contribution, team work a hung ni ta. Keini team a fe kan na maw. Kha ni encounter exchange of fire kan nei ṭum khom hin team pahni kan lut a ni chu. Khing team 30 le ti, khing team keini kan ti khom 30 le ti. Team work a ni ang hin maw hi, ka ti ang khan hi award ka dong hi ropui ka ti taluo. A ṭha, Pathien lungsietna ka dong ropui taluo. Nisienlakhom, hotuhai le team maw, ei ruoi naupanghai le fe ina. Ka action hi ṭha viu sien la khawm, kei ka hung tla met a, ka ruolhai kan hung up met a khan equivalent in maw. Khang khan kan hung insem dar an ta kan medal hai khawm hi maw. San chu team contribution, team work a nina khan. Kei kha ka hang advance thei rak naw. Role lo play ṭha viu inla khawm maw, team work a nina ang zal khan. Kei kha ka hung ṭum hnuoi met a, kan ruolhai kha ka hung pull up met a nih khan level in khat khan maw. Kan hung nei phak a nih. Kikap tuona tam tak na tel kha, hiai laka banga hel pawl bangzah bang na kap lum kha ta dia le nang? Oh, okay. Hi lai tak hi, hril tawp ei ta maw. Tuta exchange of fire kan nei hin maw. Kan inbei lai hin, kei kha, ka ti ang khan kei kha chu a hmasa tak lead tu kha ka ni reng reng a. Kei le in face kan ni chu maw. Ka ruolhai kha, ken ka hmu hmasa tak a, chun kei khan ready made in ka silai kha ka lo sie ta sa reng reng a ni lei khan maw. Ken ka face hmasa tak a ni ang khan, ken action kha ka lak hmasa tak reng bawk a maw. Khan kan zuk inkap khan ramhnuoi mihai le khan maw. Kan zuk inkap khan, an hung kap khan ken ka zuk kap nawn vel nghal a nih. Chun ama kha kap hma lam khan a zuk tlan si nghal a, ama pa hlak kha. Kei khan kha chance kha ka zawng el kei chun chu. Okay. Ka kap hlum naw kha kan lau an ta. A san chu voi tam tak, kum tam tak ei lo zawng ve ta, chance hi a um naw ni chu maw, a chang le kan va fe a, an lo suk char maw, a chang le kan va nang naw char, khang kha kan lo hlawsam rawn ve ta lut a ni chu. Chuleiin tuta ṭum kha chu inkap chil a ni bawk a, kha chance kha ka miss nuom ta naw a maw. Ka zuk kap khan ka hnawt phei nghal a nih, a um dan chu. Meter 15, 15 vel kha ka zuk hnawt phei khan ama tlan sit hma lam khan a mi hung kap a maw. Chun ka hnunga ka ruolhai kha le kan hotuhai kha chun lo bawk an ta chu. An lo bawk a, a san chu anni kha silai la lawt lo an ni lei khan maw. Kei kha chu ready made a ka sie ni lei khan ka zuk kap phei nghal a ni chu. Pathien remruot ruot ning a ta, ka hma khan thingbawng len deu a pum neka len maw, a tlu lo um a ni chu. Chu chu ṭhangsanin ka hmang nghal a maw. Ak angin maw, supporter in ti ngai ti maw, ei hriet thei dan ding chun. Kha kha ka zuk belsan khan, ka zuk kap a, ka zuk kap, ka kap nghal naw ni chu, kha pa khawm kha ka hnawt hma lam khan maw. San chu tlan hma lama hnawt, tlan hma lama kap ka ni lei khan. Chu chu ka hang kap khan nala hnuoi, nala sir ti ngai ti, kawr ti ngai ta maw. Nala dry nala ei ta maw. Kha sir han tlan phei khan a hung tla ta ni chu nala sunga khan. Ka zuk hmu, ka zuk kap pei le khan, a ruolhai, a hnunga umhai khan, chang tienga mi le voi tienga mi, voi tienga mi le chang tienga mihai khan maw. Anni khawm khan an hung kap ṭan nghal. Khan chu kan hung kap bur bur ta. Hi tieng ka kap nuom bawk, hi tieng ka kap nuom bawk, an hung kap bawk, an hung kap bawk maw. Ṭhang chu a harsa kha lai tak kha chu Pathienin maw, ka ti nawk, ka tia ka ti nawk la. Pathien lunginsietna zar chauha him ka nih vawisun ni hin maw. Pathien lunginsietna zar chauha. Side hni an kap. Oh, side hni a mi hung kap an ni chu. San chu voi le chang khan, hi tieng khawm khan an hung suk ta. Ana chun mi hung kap dan tak khan, tlan kap khan, tlan si kap khan a maw. A san chu ken ka va hnawt khan ta lei khan. Pakhat pa a thi kha. Ka kap hlum. A first tak ka kap thlak pa kha maw nala khan. Kha zo char khan hi tieng khan pahni lo um nawk a maw. Pahni hai khan an hung kap. Chun hi tienga khawm khan an hung kap ve ni chu. Chu zo sawt naw te hnung vela khan kan hotupa khan maw. Ka voi tieng khan a mi hung cover an ta chu. Voi tieng khan maw. Tuta kan deputy commandant, DC kan zuk ti la maw. Kha khan mi hung cover a, khan ama khan voi tienga mi kha a mi hung kap pui ṭan an ta chu. Khan chu kei khan chu ka lo kap deu der ta, ka lo kap sawt ve vang an ta kha lai khan maw. Minute iengza vela maw ka kap hman ding, minute 3 vel chu ka lo kap tel ding, minute 2, minute 3. Inkap lai chu minute 1 khawm hi a sawt rei a nih. Kan zuk inkap, kan zuk inkap khan ama khan ka tieng khan ka voi tienga khan a mi hung backup a maw. Chun kei khawma chang tienga mi khawm kha ka zuk kap zing a. Kan hotupa khawm khan kan zuk inkap, kan kap lai zing khan a nih. Kei khan i pahni pathum vel kha ka kap hluk an ta chu maw. Ka kap hluk a, ama khom khan pakhat a lo kap hluk an ta chu. Re meta mani le mani inpak hi an hoi. Ana chu mi nei chanchin an hril ni sin chu. An hril ur deu met khoma poi naw ka ti hlak a, ana chu inpak hi hoi thei ta lo, mani chanchin ei hril hin maw. Na thil tuah ma hin chin na gen kha, wai a poina um lo. Oh, ana chu maw hi ka la feel thei. Ka sunga hin. Hi tu hin imagination maw. Kha ka va tuk kha. Ka va experience dei ta kha tu hin ka zuk hril dawk a na maw. Kha hun laia ka feeling kha maw. Tu hin a hung suk nawk hlak. Intinam ka che a, intinam ka bawk in, crawling ka thaw, intinam ka kap lai vel action hai kha maw. Tu hin i an hoi zawnga chun hoi ka ti na chu. Ei zuk inhril hin naki mi hin a van hril, ama le ama an van pak nasa dam, an mi hung ti hlak a, kha lai tak kha an hoi ngai naw a, chu lai, chu lei chun mi hin ei chanchin hril lem hai sin la ka ti hlak a, maw na chu an hoina pakhat ka ti nawk chu kha feeling kha la um zing a kha, eini ngei nei zuk hril khom kha an hoina sa, an hoina pakhat chu um ve tho. Kha lai tak kha chun ka magazine ka hang thleng lai vel le i mei ti ding, kha laia Pathienin i huisenna mi pek kha maw ropui ka ti. A san chu, kha thingkung bawng supporter-a ka hmang ka ti ngei ti maw. Kha lai vel khan hin kun puma magazine hai khom thleng thei vong ka ni chu. La zuk. Chun, khawla man hung kap a ti hai khom kha kun puma ngai thei ni chu a ria inthok khom. Kha lai tak kha ka lo huisen maw, Pathienin huisenna mi pek ang khan. I ka lu kha, hi chen vel kha ni chu, i a rengin i ka thing khan a mi cover naw ni chu maw, kei kha. Na hi chen vel hi um a kha taka inthok a kneeling position in. Maw, kneeling position khan ka kap a ni chu maw. Kha lei khan i, anni khom an mi hung kap thei ran. I kha an mi hung kap ran, kha lai khan i ka action kha a lo ṭha ni nga ti. A san chu ka firing power kha ṭha maw. An mi hung retaliate na kha. Ia. A lo hne, a hne saw te lei ti maw. Ka firing power khan maw. Ka kap nawn char char el a ni. Single in. Chu ka tiang khan magazine pathum, ka magazine pathum na ni chu ka kapna hai khom kha maw, magazine pathum kha ka lo thleng, magazine pahni kha ka thleng a, magazine pathumna kha ka lo inbuk hman a, tlawmte ka lo kap hman bawk a ni chu. Bang zan a tawi u? Magazine hi a tlangpuiin magazine panga hi kan pai reng a maw, ready made in. Ana chu i a mu kha, extra mu kha maw. A chang chun 200 kha khom kan chawi nuom tho a, a ṭhen 200 dam an chawi a, a ṭhen 250 khom an chawi a. Ana chu khang kha chu i ei va fena hisap kha hung ni pei a maw. Ana chu a tlangpuiin 200 hi ni deu tak kan chawi extra a maw. Kan chawi chu. Ana chu magazine panga zo a maw. A hran tawpin a silai mu kha. I kan thun a maw. Kha kha a hra, i bag te hin maw. Chun extra magazine panga kha chu ei ammunition, pouch ammunition khan ei sie a maw. Okay. Ei pouch khan ei sie ni chu magazine kha maw. Kha lai vel kha i ka ngaituo a, i lo, mani le mani kha lo indoi met inla mei ti ding, lo in care met lang chu khang lai kha kun lang, magazine na thlak te te lang ti dam kha. Ka ngaituo kha na chu khang te te kha lo thaw lang chu a tam tawpa pahni bak kan kap hlum ka ring naw kha ṭum khan maw. Okay. Pahni bak kan kap hlum ka ring naw. A san chu second hi ni deu tak mihriem ei escape na hi maw. Maw, tun entirnan, ei inkap a, ei inkap fu. Second a inkap fu ei ni hi maw. Kha lei khan, ei hringna te hi i second ang zo chau a ni chu. Kha lei khan, kha lai khan i mani lo kun lang, magazine dam kha, i kun puma lo thleng dam ni lang, intin amani, lo huisen naw deu lang, ting ka ti maw. Huisen ka ti khan mani le mani pa lai a hung nawk pei a, ana chu ka ti ang khan, Pathien zar chau a ni. Maw, Pathien zar chau. I kha action ka thaw kha, i Pathienin mal a mi sawm a ting ka ta. Nasa deuin ka kap letna kha. An mi hung dek thei chi naw ni kei kha maw. Chuleiin i kan hung kap zo ang deu i minute 10 vel kan hung kap vel khan maw. A hung re thawk khat an ta chu. Kan ruolpa pakhat khan, kan hotupa pakhat khan, pakhat kha kap hlum a, pakhat pahninna, pakhat chu a escape a ni chu, a tlan hmang. Na chu pakhat kha chu lo kap fuk a ni chu. Kei hi tienga um, Pakhat ka kap fuk hnunga pahni an mi hung kap nawk hai kha chu. Kha, an mi hung kap ta naw khan chu. An re der ta maw. Ka lo kap fuk vong ta ning a tih. Kha lai tak kha. An mi hung kap kir ta naw a maw. Chu kan zuk re deu ka ti thawk khat i mei ti ding minute 1 khawm a tling di maw. Ka hnuoia inthawk khan. Nala ka ti kha maw. Nala hma char khan. Thingkung a tlu um kha ka supporter kha. Pen hni, pen thum vel ning a tih. Pen thum, pen nga vel a ni el dim. Kha char khan nala um nawk a ni chu maw. Nala hnuoia khan a lo um pakhat. Ka lo hriet ṭhak naw kei khawma. Chu chun kan inkap lai khan ama kha hung ṭhang ve si naw a maw. Lo um ṭawk ṭawk am a ni ding. A ṭi a lo um ṭawk ṭawk am a ni ding. Iem a lo thaw khawm ka lo hriet naw kei khawma. Kha lai tak kha. Automatic chawi ve tho AK na maw, chawi kha. Kha kha, kei khawm ka hriet naw, mi hung kap tung an ta chu. Back side a intuol ma lam khan maw. Hi, a hnunga intuol ma lam khan. Hienga ṭan ma lam khan mi hung kap a ni chu. A mi hung kap fuk naw kha mak ka ti kei khawma maw. Hnai pen nga pen ruk bak ni lo ni, hienga zuk inben phak vang maw. San chu ka hnuoia kha. Kawrei ti dim, nala hnuoi chara lo um kha nia maw. Mi hung kap fuk naw kei. Mi hung kap fuk naw. Ana chu ka ta ding khan chu, keini chu ready a ei lo si zing maw. Ei lo inkap chawl met khawm khan. Iengkim kha, hienga zuk tawla kap chu ka hma char a ni bawk kha kha chu. Kap fuk lo dan a um naw reng reng a nih, ka ta ding khan maw. Mi hung kap ṭhel kha. Kei khan ka zuk kap el an ta, ka zuk kap hrut el an ta ma kha hnai ta bawk maw. Zuk inben phak, hienga zuk inben phak vang a ni chu. Pen nga pen ruk chu maw. Kha kha, kha Pathienin khang te te kha kei khawm. A mi zuk Pathienin a mi humna ka hringna maw. Ka ti a khan Pathien kut pha ropui sunga um ka ni zie, Pathienin mi hmutir niin ka hriet a. Mi kap fuk thei taluo ni chu. Kap kha hia. Hnai em a kap fuk naw dan um lo, pen nga bak ni lo a na maw, hienga. Kha chu, kap fuk naw dan a um naw reng reng. Ana, a hnunga khan, khang khan kan kap khan, ama kha, la um a ti kan ti nawk pei ni chu san chu, khanga kei khawm ka hung doubt taluo ta maw, inkap zo ei sawn ta hnung khan an la hung suk nawk pei ni chu. Kha lai tak dam khan nala khan lo inchawm hla lang chu, hma ka lo inchawm hlak ding a na ka ta maw, ama ta ding a easy taluo. Ei inchawm hlak ta khan chu ama chu lo ready vong sa chu maw, mi hung kap na chu, kha kha nala kha chu kan zun chawm hlak chuong ta naw, ka zun chawm hlak chuong ta naw a maw. Ana chu, ka ti ang deu khan, ka thingkung hma kha a tlu kha maw, kha kha supporter ka hma khan. Kha bel san khan ka kap a ni chu maw ama kha. Chu kan zuk inkap zo thawk khat kan ti khan kan hotupa khan hi tienga hnung tienga, kan ruolhai kha maw. A zuk hril a hung circle ro maw. Hung hul vong ro, surrounding thaw inla. Thoroughly searching ei ṭan ding a ni ta maw. Hung search, an hung hul vong ta, hung area khan zuk inhul vong khan. Ken hi tienga kei ka lo kap po kha chu pali lo ni chu maw. Chu chun kha last tak ka hma mi kha, pakhat, a bul tak khan chu pathum an lo ni der ta. A last tak ka hma pen nga, pen ruk a ka kap kha kha palina ni chu maw. Kei khawm kei, ka supporter ka ti kha. Hi, a hnunga khan ka en a kei khawm a maw kha, silai mu lo lut nasa ve taluo maw kha. Ka lo vang nei ka ti, an lo. Sing luang pi na maw. Aw, hi ka supporter ka hmang, a ka hmang kha maw. A san chun mi hung kap ve nasa ni chun ni khawm khan maw. Voi tieng an mi hung kap bawk, chang tieng an mi hung kap bawk. Kha lai vel kha, aw, Pathien zar liu liu, Pathien mi humna maw, kha khan Pathienin khang khan khang lai vel tak kha chu kan inkap chilna ni maw. Thupi ma ma e. Ei le, kikapna na tel tam ma ma, bang thau zat nuam nasa pen a le. Kei ka ta ding chu AK tluk hi maw, AK tluka silai kap inhawi ka hriet naw. AK hi, chun keini Allied Force reng reng chun LMG ti lo chu, AK vong a ni kan chawi. Chu chun hi CJRL ei tia, bomb kapna, RPG ei tia, ang type deu maw. Hi chu lo thei loin kan chawi sa reng reng a maw. Kha khan ṭi tak bawk a, hel pawl hai hin maw. Chun AK tluka silai ṭha hi chu kei ka hriet china chu a um e. Sipai pang, himaleh sipai hangsanna tua He pahtawina, hangsan zia pahtawina, award tuam tuam ana um a maw. India gam sunga huai a, pahtawina sang tua, ken ka theih a tam het kei a. Huai ziakin a nang theih dan in a maw. Singtang mi a diakin a hia, Lamka kim le kianga, singtang mi kua kua bang in a, award ana sang kha ta nang dan dan in a. Tuta ka dong tak te hi maw. Peace Time Third Gallantry Award an ta maw, Shaurya Chakra hi. Peace laia, tu rambung le rambung ni lo, internal a mi ni chu maw. A hmasa taka mi chu Ashok Chakra an ta maw. Chu zo a Kirti. Ka hriet ve dan a chun maw. Ei lo hriet suol el dim. Chu chu hi a pathumna hi, Shaurya Chakra an ta maw. Chu chu tuta ka ti ang khan min ka lo in expect, hi recommendation hai chu kei khom Kirti lo fe hlak maw, tuta second a mi. Second Peace Time Gallantry Award a Kirti Chakra an ti kha maw. Kirti Chakra kha. Chun defense sunga mi lo ni ta leiin, keini paramilitary force ting ka ti maw. Home Ministry hnuoia um kan ni ta, kan ni nawk ta leiin. Hi va defense hai kha chu kan hang phak tak tak thei naw a maw. Tuni kei hi army dam lo ni lang chu 100% ka guarantee hmak. Hi va a sang tak pa maw, number one a mi kha, Ashok Chakra kha chu kan ring phak naw hi ngai chu, a tlangpuiin a thi deu vong an ni hlak lai hi maw. A chu Kirti Chakra kha chu kei chu defense tuta in khat army a dam lo um lang chu kha kha chu ka lak ngei ngei kan ring a, sure a ni kha kha chu maw. Na chu ka ti khan kei hi paramilitary force a um, Home Ministry hnuoia um ka nina lei hin defense hai kha hi va army hai kha maw, kan hang phak tak tak naw. Okay, chu okay. Partiality chu um lo thei lo a ni kha lai tak kha chu maw. Nang lo a la hi bang um kha lo di maw CRPF sunga chu ei mi. Eini mi chu kei hi, Zo hnathlak tuta Mizo community Hmar a hin maw. Kei hi a hmasa tak ka ni. Hi ma maw, thupi ma ma. Tua hi a CRPF, tua na umna CRPF hi a huai che hi a. Manipur state sung bang a le CRPF hong lut le a tuam tuam um te hin a dia. Tu le la i buaina tu kisai bang a kha. Sepai bangin, Meitei side chi bang ki nei sek maw. Huai dan a sepai sunga, side gup tuam, pai tuam um thei hia? Oh, khang kha chu internal a na maw. Oh, mihriem chu. Khang kha chu mi po po i va hriet naw na chu as a whole, keini force sunga tak hin chu khang in enemy na maw. In hmelmatna kha chu kan saw thei naw reng reng a. Tun ei ruolhai khom Meitei hai lo um a. Chang le buoi fa khom a, chang le anni hai le maw. A san chu hi buoi hma hin eini Manipur sunga lo um hai hi ei lo inruol ṭha em a maw tiin ka ti. Ei lo inruol ṭha ni, Meitei hai le, Naga hai le, a tu tu hai le khom maw. Chu hi buoina hung um hin hang in, i mei ti ding, hang inhmelmat phur kha a lo intak a ni maw. San chu ei ruol ṭha hai dam khan lo ni a ṭhen. Chuleiin chun entirnan, ei buddy ka ti ang deu khan, ei partner ting ka ti maw. Chun encounter ka face rawn ta, kei khom hi, CRPF ka um lai khom khan maw. Chun a tlangpuiin Meitei hai hin tam hlak a ni chu. Chuleiin ei partner ei hmang hai, annawleh ei buddy ei hmang hai kha Meitei dam ka lo hmang rawn a maw kei khom. Kha hma ei buoi hma te khan chu. I mei ti ding, ei hmangai dan chu, hmercha rawt khom. Maw, rawt inla, maw, a Meitei, a Naga am, a tu tu, eini Zo hnathlak, Mizo community Hmar. Maw, hai hin, ei zuk inhmangai vong a ni kha lai kha, ei zuk in share tu vong maw. Kha lungril kha a la um tho a ni aw, i force sunga tak chu maw. Na chu hi tieng hin ei hung in chu. Eini khom ei hung vong a. City ei fe seng seng ei hung kir kho, ei veng tieng ei hung ding khom hin. Anni chu an zuk fe la eini chu. Ei zuk inzui zing khom a maw. Kha location a khan. Ei zuk in divert a ṭul ta hlak khan maw. I houlimna a nuam ma ma. Sepai, tuna inspector na hi a, CRPF a. Hiai bang dinmun bang le, tam takin a tung zo lo, tungte laka khat na hi a maw. Huai ziakin a nang dan dan na, sepai lunglut maw, sepai pangut, huai tia dia, bang a na guide thei, huai tia dia advice na piak ut khenkhat non gen diam. CRPF hi one of the largest paramilitary force a ni chu maw. Vacancy khom hi tam a maw. Chu chun tu lem hin chu ka hriet suol naw chun 20 battalions an raise nawk ding an ta maw. Khang khop khan battalion tam, paramilitary force a battalion len tak a ni chu tu hin maw. Chun ana chu ka ti ang khan, battalion a len a ka va lut nuom a ka lut ding ti kha a um chuong thang naw. Competitive a ei fight a tul maw. Chun ka ti ang khan i eligible naw chun i lut thei naw. Nuom hle la khom i qualify naw chun chu i lut thei naw. Chun ka ṭhalai chanpui, a la hung lut ding hai, a la hung lut nuom mek hai ta dinga, kei iengkhom ni lo, ka zuk advice ve thei chu, tieng ka ti maw. Ka zuk infui ve thei chu. Hung lut ngei ngei ro force a hin. Maw, eini mi, Mizo community, Zo hnathlak Hmar hai le tu tu hai khom ṭhang rawn inla chu maw, ei hnam hi ei dawm sang. Central tieng hin ei focus lawm taluo ka ti. A hung lut hai maw, constable ti ngei ti maw, constable GD khom ni raw se. Ei zuk insit nghal a maw, a chin taluo ei tia. Kha khan hung lut phawt ro maw. Chu taka inthok chun ṭhang i lak khan chu khi tak officer len tak khom i la hung ni thei. Hi tuta CRPF organization i lo dit naw a ni khoma, CRPF la hung lut phawt ro. Vacancy um chun chu. Tun CISF a i van ziek kai phak naw, an naw i choice a khan i hmu phak naw. An naw le paramilitary a dang dang organization, tun ITBP, BSF, SSB ti hai khom i choice tak kha i lo hmu naw khoma, organization force sunga mi pakhat tak khan la lut phawt ro. Maw, i lut hnunga khan deputation a tam taluo. Okay. CRP ei lo ṭhang nuom naw, BSF ei lo ṭhang nuom naw, CISF ei lo ṭhang nuom naw khom SPG um, maw, NSG um, CBI um, NIA um, NDRF um, a tam taluo deputation i fena ding kha maw. Chuleiin i eligible phawt chun chu i fe thei zing a ni ti kha hang hriet sien la maw. Tun CRP ka nuom naw maw, BSF ka nuom naw, kha li naw khan naw. Maw, dang dang, department dang dang a khom deputation in maw. In fit phawt chun, i eligible phawt chun, i lut thei a ni ti hi hang hre thar sien la ka. Ahi le tua siam sin, school kai lai ti bang, khenkhat bang, sipai an tum bang um di maw. Sipai lunglut ma ma bang um di, huai tien a, bang bang khong hon hi leu na chi a le. Kei hi lekha thiem taluo kan ṭhang naw, ka brilliant naw taluo. Lekha khom ka thiem naw. Pathien zar chau a maw, hienga pick up a kai ve mei mei ka ni tieng ka ti maw. Kei khom kan ziek kai, Pathien lunginsietna zara kan ziek kai ve chau a nih. Ana chu ka hril nuom tak chu, lekha thiem hai hi an vangnei chun an lut nghal. An lo vangnei tawk chun chu lekha thiem an nina na zar zar khan chu an lo lut el an in brilliant lei khan. A taima bawk kha. Effort, hard work person bawk kha ni a success hai chu, a hlawtling hai chu. Chuleiin i taimak phawt chun Pathienin malsawm a che. Chu chu ni ka advice nuom tak chu. A lekha thiem khan naw, taimak kha tul. Maw, taimak, insum theina thil iengkim chun a number one a Pathien. Pathien kuoma inhlan maw. Pathien ai, Pathien ta ei ni ti hi inhre thar inla maw. Taimakna maw, hoi ku kalna, tukguna. Sipai na hi ua, sipai pang te kha, khenkhatin khan nuam a nuam dia ging ta, khenkhatin haksa dia ging ta, ua hi na a haksa le a nuam um kihel ding ka ging ta maw. Nang mimal takin a haksatna le nopna sakna bang bang khong ei dia. A harsatna khom a tam taluo. Maw, ipse se lo a chun. Chun an hoina khom a lo um. Tun entirnan kei khom commando course tuta ringawt hin le a hma khom khan ka lo thaw ta maw. KG 6, KG 7 dam ka lo tlak ka weight maw. Chu tlak ding chun chu intinam an mi sawisak a, kan hotuhai maw. Training staff hai khan maw. Intinam an mi train a. An mi sawisak rim sin a sa. Maw. Chuleiin khang hun dam kha a harsa ve taluo. Darkar 1 khom ei innaw chang a um, a chang chu. Operation core area tak tak a i fe chang chu 11, 15 days dam. operation zone-a kan um a maw. Fak ding duk dak a um ngai naw. Maw. Chuonga khawm chun i survival a ṭul. Maw, a harsatna zawnga chu. Ei ngirhmun, operation-a khawm ni la, ei ngirhmun ṭhat naw ṭum a um ve hlak, a rinum taluo, thlaphang a um ṭi um. Chuleiin i ka ti ang khan i, a hmasa tak chu Lal Isu Krista, a next-a chu tumna. Tumna ei nia maw, hi a ṭul. Chuleiin a harsatna po po kha ei fe tleng naw chun an hawina kha um thei naw. Chuleiin a harsa po kha ei fe tleng chun. Tuta mi khawm hi hril el ka ti maw. Tuta Chakra Award ka dawngna khawm hi. Shaurya Chakra ka dawng khawm hi. Ka lo face-na hai po po hril lang chu. A va dawng, a dawng ngei ding pa na dawng an mi ti vel thei maw. A ṭhen chun chu e vang nei a dawng an mi ti el thei. Ana chu ei lo suffer hai, ei lo sacrifice-na hai. Maw ei lo work-na hai, ei tumna hai po po kha maw. Pathienin mal a mi sawm a maw, tiin ka ti. Commandos-a lut ding khawmin kan training a ni chu. A tough ve tho a ni chu khawm chu. Maw, chang le zan dar 2-a kilometer 10 an min tlan tir. South tieng am ei tlan, north tieng am ei tlan, ti khawm ei hriet chuong ta ngai naw chang chu. Ei, chang le, inlak lo lai tak an mi kei tho phut an min tlan tir chang um. A chang chu hieng ground an min si tawp a. Ei in am ei in naw khawm ei hriet naw maw. Chang le bun mi hung pek naw. Zan dar 2-a dam breakfast dam an min nei tir a. Proper iengkhawm schedule kha um naw reng reng. Khang khawpa i keia ka lo ti ve na, maw kei ka lo experience na, khang khawpa tough ve ni training hi maw. Chuleiin ka ti ang khan, a harsat chang a um, an hawi chang a um. Chun family accommodation um theina um, a um thei nawna um. Khang hai po po kha i, an hawi thei zing naw, an hawi naw thei zing naw ka ti kei chu. Chuleiin an hawi chang a um, an hawi naw chang a um. Hi Shaurya Chakra Award i ti kha, na lak chiang a banga a sum tu hung pai khawm um ya, ki le, a benefit, a benefits tuam tuam um ti bang bang ya. I sorkar a inthokin a ṭha khawp el a. Hi thla tin 6000. 6000 maw. Keini a hin kan hlaw hin an mi pek ding maw. Kha kha chu monthly a khawm an naw le a hlawpin kha khan ei lak thei a. An naw le every month a khawm ei thei a. Kha 6000 ka lifetime. Pension khela. Ka lifetime a chun ka NOK ei ti a maw. I ka nuhmei tun ka lo thi ta khawma, ka thi, i ṭawng thu sel lo a maw. Ka lo thi pal a ni khawma, ka nuhmei. Ka train a hin All India first class, second class, pakhat le, mi pakhat le, All India, ka nuomna na free-in ka travel thei ieng tik lai khawm. Ka nuom zat zat ding. Train a aw, first class le second class. Aw. Kei ka pakhat le maw, with one companion. Ka career a ting ka ti, ka service book a chu hi chu ka ta dingin i inchik tlak, ka service record a khan chu inchik tlak pakhat kha lo ni ta. Column a khan ka sie thei ran ta maw. Medal an ziek khan Shaurya Chakra ka ziek thei zing. A ṭha taluo maw, a ṭha taluo. Mi state a la zuk hril ka ta, eini state a ni lo maw. Mi state a hai chu Haryana ti hai, Rajasthan ti hai, peace area hai chu. I Shaurya Chakra hi i crore 1 an pek a maw. Chun len khawm i 50 length into breadth kha maw. 50 feet kha. Kha kha city sunga dam an pek a maw. A state government. A state government in aw. MSTA ti hai hi, hieng hi ka tei sima free vong. Chun electric ti hai, water supply, telephone, municipal a khawm ni raw se. Khang hai po po kha free vong. Exemption maw, um vong a ni chu. Khang kha chu a state in a lo thaw ta na maw. Eini state ruok a hin chu, tu chen hria hin chu. Bangma um. Aw, iengkhawm kawlna le inhriettirna, iengkhawm ka la nei naw. Ka la um ve tawp a nih aw. Ahile, hiai kha, tua hiai a, hiai Manipur state sunga CRPF company ei ke le battalion um um di a. Aw. Amau hon panpi thei lo hia. Aw, zani khawm khan hi lai hin i Pathien ropuina an maw. Keini khawm i mei ti ding tlo, Pathien ropuina an ruihai kan lo ṭhe ve a maw. Khan i hotu lien tak tak hai khawm an hung um a, aw, i hung backup kan che. Chuong ang khang a process thaw dan ding hai chu anni khawma an mi hril a. Aw, i ṭhangpui ding chun an in ready ran a nih. Aw. Tuhin sorkar process hi sei a maw. Numa Iem ei ti ding, va tlanpui zot zot thei khan naw thil chu. A dot dotin maw. A um hlak lei hin, step by step ti ngai ti. Process a hrat naw lei hin. Khang vel kha chun, kan hotupa, HYA President, Pu Laldonlien Varte le khom maw, tuta DC, tuta DC hi maw, Churachandpur DC khom kan hang inhmupui a. Anni khom a hung ziek inla maw, lekha, chuong khang chi chun. Mi ṭhangpui ding hin, an lo inring, an lo in ready ni. Okay, hoi, hoi. I holimna nuom a tawpna pen dingin a, tua i holimna bana, na belap ut i chi hiam, i gen be ut na nei ti nan gen diam. Oh, ka lawm khawp el a, hi vawisuna hieng chen chen interview thaw thei dinga, Pathienin hun ṭha tak, hun ṭha khela ka hringna Pathienin, ka hringna Pathienin a mi la hla pek a. Hi hin ei Lalpa Isu Krista hi ropui tak sien la ka ti a. Chun eini Lamka Talks maw, hi ngai kuoma khomin lawmthu ka hang hril nuom a. Chun hi nga ṭawng, eini Zo hnathlak, Mizo community sunga, ken Hmar ṭawng maw, ka sung em em, kan singna Hmar ṭawng ka hang hmang thei a, nangin Paite ṭawng i zuk hmang thei a. Hi nga ei hang inbiek khom hi ropui ka ti a. Hieng po po hi milenhai zar a ni ṭhak naw. Ei Lalpa Isu Krista zar chau a nih. Hi nga ei inkop theina hi Pathien hi ropui tak sien la ka ti aw. Chuleiin a hmasa takin Pathien um pei sien. Chu chu ka hril tawpna tak ni sien la. Ka lawm e. Tunia hi ei hotupa Inspector Jeffrey Hmingchullo tawh i holimna hi tieng hun sak ding a. Ama hung gen bangin a, hi sepai sunga thil tuam tuam a na tuah te le a hangsanna ziaka hi a, mi tam tak ten a phak zo lo, Shaurya Chakra Award India dia sepai te, mi hangsan te a piak te u laka khat. A diaka CRPF dinmun a na luah a, tua inspector a na sepna hmuna dia kha, hiai bang award bang le haksa pi ma le, aman kha a na tang zo hi manin a thupi i sa diak a, tunina i holimna hi tieng hun sak ding a, mabana a sepna hung lam chang zel le chi, deisak thui kha ka hi, hiai tieng hun sak ding, kipak e. Lawm e aw. Aw le, kipak e.